Pero, kikidi, a. Ano yung KKB? Okay, sisabayo, laklakayankayon, madiyo pay ammo ay KKB? Shortcut adiay. Ah, ammok, boy. Ag-shortcut tayo nga apan agmerienda. Mali, Andres. Ag-shortcut tayo iti pagnaan. Mali! Boy, mali ka. Hoy! Pangit! Pangit! Ay, kato lumabas, pangit, kuya. Ay, piste sabayo met. Nagadu nga pagtambayanyo, ti pay sango ti balay ni Rayod. Abay, bawal! Ania, umangal ka? Kis ti sabayo. Pabarbas-barbas kayo pay lang, ken agbassit mo latta tumubo. Ana, apay kasta pinagkita kayo kaniak, maunget kayo? Ampay, pwede imbagami, Andres? Wen man, awan met. Kasta, madi kayo mabalbawalan nga agtambay ditoy. Ngem, madiyo koma maarangan ta gate. Wen, Andres. Anak ng teteng, tumartaraki ka, ah. Nangagwa di Dimse. Tumartarakinak kano, baga ni Andres. Siak, Andres, tumartaraki met lang. Maysa lang ibig sabihin na, Dimse. Pangit ka! Se! Tama ngay! Hey! Nagimaskan mayang dakkel ta patongmo. Dakkel ta patongmo, agraman ta buy-ongmo. Nagimaska ngatan nga panakpakin. Ano yun, boy? Mayat siya. Pakanta-kanta ka lang, ano na? Kiwin, ah. Madi lang lover boy ti tao. Music lover pay. Dagita man. Manglibre ka, mangaray. Oh, kisti sabam mo, eh. Nagadu pay lang nga pasakal yan. Awan kwarta. O di sa tay. Oy! Kamusta, mga pogi? Kamusta, mga pogiit? Hoy, joke lang. Gusto niyo bang sumama sa akin? Saan? Sabay na sabay, ah. Napaka-synchronize naman nun. Isa pa nga, isa pa nga. Talikod muna kayo, talikod muna kayo. Mga pogi, gusto niyo ba sumama sa akin? Saan? Ang astig naman nun. Tara, magmerienda tayo. Talaga, Gunyang? Tamang-tama, nagugutom ako. Ako din, Gunyang. Sama ako. Pero, kikidi, ah. Ano yung KKB? Okay, sisabayo, laklakayankayon, madiyo pay ammo ay KKB? Shortcut adiay. Ah, ammok, boy. Ag-shortcut tayo nga apan agmerienda. Mali, Andres. Ag-shortcut tayo iti pagnaan. Mali! Boy, mali ka. Okay, sabam. Apay siak la ti mali? Pati sika mali. Di man nga imbagana. Ti kayatna sawen a di mali, malita nga dua. Ay, ukis sabayo talaga nga dua. KKB means kanya-kanya bayad. Ay, oo. Ano? Huh? Di na ako sasama. Sikayo lattan, ha? Ay, oray siya. Sikayo lattan, ah. Basta talaga Ilocano. Kuripot. Hoy, Gunyang. Hindi kuripot ang Ilocano, no? Marunong lang magtipid ang Ilocano. Tama si Andres. Ang Ilocano magaling humawak ng pera. Magaling humawak ng pera. Eh, bakit wala kayong mga pera? Yun lang. Gastadorak ngamin. Aray mo, pakak. Ikaw na lang manlibre sa amin, Gunyang. Total, ikaw, marami ka naman pera. Oo nga. Buti ikaw, hindi ka kuripot. Tama. Hindi ako kuripot, pero marunong ako humawak ng pera. Oo, tamang-tama. Madami kang pera. Yun lang. Hindi ako sanay gumastos. Ano? Ayaw niyo talaga ng KKB? Ako na lang mag-isa pupunta, ah. Ikaw na lang. Si Andres, baka gustong sumama. Ho! Ayaw ko! Sika, boy. Baka kayat mo. Ayan na naman kayo. Agpinatuduan na naman kayo. Ta kayo man lang anan. Okay, sabanat tuwin, sumayit ka manen. Awan tuloy, adi mood ko nga agkanta-kantan, sikanto met. Ngana, baso ko manen. Sige, Gunyang nga. Pati adi babae, pabasolem pay. Agkanta ka latta gamin, ah. Agkanta ka na. Di ko la balay ituloy ay kankantaekon. Apay nga, di ka pay balayyo kumanta. Apay, madim kay nga ipadengngeg kaniak? Madin, baka agawem pay di kantak. Agawem di kanta. Ammok ti pagaagawan da ka microphone, eh. Just another woman in love. I need a two. Halina at magsaya. Dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pambawala lang ito!